Tæ ki paralok, myntu ha kani ka video, kwah u pynyoo ya phi ka poisa Myanmar, wei kwah u leh u batai khajiak wa hei yatoh wa katwon chong dor ko, wei yi waheh ka poisa yong ki ne ka poisa yong i cheitu ne waheh. Tæ pait ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow lait phi u sñiawthooh bakla, mynda batai o ya phi wa katwon chong dor ko. Tæ sa iwi kwah u pynkynmoo ya phi, wa lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video kiwa pynmih thymme o chaphang kani ka ri. Tæ katu sdang noh i cha ka video, tæ nyngkong u sdang chwa i na kawa khian dooh, neitæ wan u poi i cha kawa heh dooh. Tæ kani toh kawa khian dor dooh, wei katæ toh 50 kyat. Tæ katwon chong dor ko, lada pynkylla i ka cha ka poisa India? Tæ kani ka 50 kyat, lada pynkylla i ka cha ka poisa India, kamwa man katæ, daw chong dor ko 1 tyngka. Ho, 1 tyngka. Mut 50 kyat da ka poisa yong ki, da ka poisa yong i cheitu, man ko 1 tyngka. Em i por wa ye ko u duna 1 tyngka, tangwa em leh i por wa ye ko u tam 1 tyngka. Wei i daw wa ong o kamtæ toh, heipor wa ku ka poisa phareng, namo ka poisa dollar, heitæ i por, ka poisa India leh daw ku ko. Tæ mynda man kamtæ, tæ ka poisa, kani ka poisa kyat, kani ka kyat, daw hiar dor ko. Tæ mut heitæ i por wa ku ka poisa phareng, wei heipor wa ku ka poisa India, ka kyat daw duna ko 1 tyngka. Tangwa, heipor wan wa hiar dor ka poisa phareng, kamjooh leh ka poisa India daw hiar dor ko, tæ heitæ i por, ye ko u tam 1 tyngka. Tæ katæ da sñiawthooh iwa ka poisa kyat duna ko ya ka poisa India. Namo, hei ye leh u ong wa ka poisa India waheh ban ya ka poisa Myanmar, ne ka poisa India wa sat ban ya ka poisa Myanmar. Tæ katu wan u pynyoo o ya phi da ka 100 kyat, kani toh ka 100 kyat, kawa chong dor 2 tyngka, lada pynkylla i ka cha ka poisa India. Ho, 2 tyngka donhi chong dor kani ka 100 kyat. Tæ kamwa da dep batai o ya phi myntu, wa lada heipor wa ku ka poisa phareng, ne ku ka poisa India, heitæ i por ye ko u duna 2 tyngka, tang heipor wan wa hiar ka poisa phareng, hiar ka poisa India, tæ ye ko u tam. Tæ katu wan u pynyoo ya phi da ka 200 kyat, kani toh ka 200 kyat. Tæ kani wan ka 200 kyat mynda pynkylla i cha ka poisa India kamwa man katæ, daw chong dor ko 4 tyngka. Ho, 4 tyngka dor donhi u chong dor ko da ka poisa India. Tæ kamwa da dep ong o ya phi myntu, i jooh hi, hawa ku ka poisa phareng, kani hiar dor ko. Hawa hiar wan ka poisa phareng, hiar ka poisa India, kani ye ko u tam ya ka 4 tyngka leh. Tæ next katu wan kwah u pynyoo ya phi kani, kani toh ka 500 kyat. Wei ka 500 kyat em kawa rim wa kawa thymme, tæ kani toh kawa rim. Tæ tangwa kawa thymme leh em hi heini, daw pynyoo ya phi. Tæ tangwa pyn-ar hoi hi u pynemkam. Mut lai ko pyn-ar sa, kawa rim leh lai hi, kawa thymme leh lai hi, tangwa em ko ar, ar tylli. Tæ sa kawi wan toh kani. Kani yoo phi, yatoh i dur no, yaphær i dur ki. Tæ nadien leh yaphær, ym em u man jooh sa, ym em u yatoh ki. Da pait phi ni yaphær, ym em toh jooh. Tangwa pyn-ar lai ki, ye u pynemkam pyn-ar sa. Tæ kani wan ka 500, kani wan ka 500 kyat, pyn-ar kini, i jooh hi chong dor ki, lada pynkylla i cha ka poisa India, daw chong dor kani ka 500 kyat, 10 tyngka. Ho, kamwa sñiaw phi, 10 tyngka donhi u chong dor kani ka 500 kyat. Tæ ka i jooh hi, kamwa da dep batai phi myntu, ym boi batai de jooh de jooh mo. Kamwa da dep ong tu wa heipor wa ku ka poisa phareng, heipor wa ku ka poisa India, kani ye ko u duna 10 tyngka kyat. Tangwa, lada heipor wan wa hiar ka poisa phareng, hiar ka poisa India, kani ye ko u tam 10 tyngka leh. Mo? Tæ katu next wan kwah u pynyoo ya phi ka 1000. Kani wan toh ka 1000 kyat. Tæ 1000 kyat leh i jooh hi, em kawa rim, kawa thymme. Kani toh kawa rim. Kani wa pynyoo nyngkong ya phi. Kani toh kawa rim. Kani wan kawa pynyoo wa ar ya phi, kani toh kawa thymme. Tæ pyn-ar kini, du kiwa lai hi. Ye pynemkam pyn-ar sa. Tæ kani wan ka 1000 tyngka wan mynda pynkylla i cha ka poisa India daw chong dor ko 20 tyngka. Mo? Tæ next wan kwah u pynyoo ya phi toh kani. Kani wan toh ka 5000 kyat, 5000 kyat kani. Kani toh ka 5000 kyat. Dep tæ, kani wan ka 5000 kyat, mynda pynkylla i ka cha ka poisa India, daw chong dor ko 100 tyngka. 100 tyngka donhi u chon dor kani ka 5000. Katæ sa kawi dang em, katæ toh kawa heh dooh, wei kawa khatdooh kani. Kani wan toh kawa 10,000 kyat. Kani 10,000 kyat, manda pynkylla cha ka poisa India daw chong dor ko 200 tyngka donhi. Tæ manda ap kamtæ tæ boon ka poisa Myanmar de, neibhah ka poisa Myanmar 10,000, poisa India dooh 200 tyngka donhi. Tæ kani wan, i jooh hi kamwa da batai phi katni, wa heipor wa ku ka poisa India, ku ka poisa phareng, ye ko u duna ya ka 200 tyngka, tangwa heipor wan wa hiar, ye ko u tam ya katæ ka 200 tyngka le. Tæ kamwa da yoo phi, wa khian dor bha ka poisa Myanmar, lada ya wyrchaw iwa ka poisa yong i cheitu. Neibhah kamwa da ong i phi ntu, kani ka 50 kyat toh du 1 tyngka hi, kani wan kawa heh dooh ka 10,000 kyat, kani le chong dor ko du 200 tyngka hi. Mo, tæ lada ya wyrchaw i mut, khian dor bha ko. Mut, sat ka poisa India. Heh ka poisa India ban ya ka poisa Myanmar. Tangwa sa iwi kwah u pynche ya phi, nadooh wa sdang le da dep ong ya phi wa pait ya kani ka video hadooh wa kut khnang wa yow lait phi u sñiawthooh bakla, manda khana ya phi wa katwon chong dor ka poisa yong ki. Tæ kamwa da ong ya phi ntu wa lada jia wan phi cha Myanmar, neitu, wan phi cha Myanmar rah phi 200 tyngka, 200 tyngka da ka poisa yong i. Manda pynkylla phi ka cha ka poisa yong ki, daw yoh phi 10,000 kyat. Tæ mut boon ki bru wa sñiawthooh bakla manda ong i kamtæ. Neibhah mut kiwa ho rah i neitu du 200 tyngka. Manda poi cheini daw man ka poisa 10,000, tæ mut yoh nong bha. Mo boon bha ko. Manda lai yaw lai hat lane lai shopping thied tiar thied tar, tæ mut daw boon bha u yoh. Tangwa ymtoh kamtæ neibhah cheini ka um 1 klong, ka um dih 1 klong mut 1 liter, chong dor 500 kyat. Tæ mut da ka poisa yong i cheitu 10 tyngka. Tæ mut i jooh hi, mo ka poisa yong iwa ka poisa yong ki, manda pynemkam i ka mut i jooh hi man ko. Neibhah cheini ka um 1 klong toh 500 kyat. Cheitu wan 10 tyngka. Tæ mut i jooh hi, heitæ i rukom manda ya klam i heitæ i rukom pynemkam. Tæ mut i jooh hi man. Mo, wa phær toh ka number donhi. Ka poisa Myanmar boon ka number lane heh ka number. Poisa India duna ka number lane khian ka number. Mo, neibhah manda pynemkam wan i, manda thied tiar thied tar i lane lai shopping i, mut i jooh hi chong dor mo, kam ong, kam u khoo, u khoo cheitu mut, ye u man katæ 40 tyngka lane 50 tyngka 1 kilo. Tæ cheini le i jooh hi, manda thied khoo i tæ mut heitæ rukom hi thied i. Da ka poisa yong ki mut boon ko, tangwa manda pynemkam i ka mut i jooh hi chong dor ko. Tangwa manda heh ka number, manda pynemkam i ka, manda ya wyrchaw iwa ka poisa cheini wa ka poisa cheitu tæ sñiaw danda mo. Neibhah kam ka t-shirt le, manda lai thied t-shirt i mut ka t-shirt kawi, manda thied t-shirt i mut kawi donhi tæ mut chong dor cheini 10,000. Tæ mut manda kylli ki bru neitu, katwon thied t-shirt phi cheitu? Ong 10,000, ri kurwan sat dor sang mo, kam ki jacket le. Ki jacket kiwa miat chong dor ki 1 lak, 1 lak tam cheini. Mut da ka poisa yong ki 1 lak lane 1 lak tam. Tæ mut lada jia di kylli ki lok, lada jia thied jacket neini, manda poi cheitu tæ kylli ki lok, katwon thied jacket mi ne, miat jacket mi. Manda khana i lok, o ka jacket kani da ka poisa Myanmar tæ 1 lak tam sne thied. Tæ mut kurwan mut sñiaw ma bha mo, ka jacket i sang nga katæ. Mo ka jacket i sang nga katæ, kawa chna ki ka ksiar mo, kawa chong dor 1 lak, 1 lak tam. Tæ mut manda heh katæ ka number, manda heh katæ ka poisa mut sñiaw danda, manda ya wyrchaw ka poisa cheini wa poisa cheitu neibhah cheitu chong dor ki jacket kam ong 1000, 2000 tyngka. Cheini wan thied jacket i 1 lak, 1 lak tam. Tæ mut kiwa chi mut chisien pyrkhat, mo, chisien pyrkhat mut manda em kiwa jubab direct kamtu. Katwon thied jacket 1 lak, 1 lak tam. Tæ mut sñiaw danda nong kamtæ, tæ neitæ daw mut manda heh ka number mut, manda ya wyrchaw wan cheini wa cheitu mut sñiaw danda bha sa. Nga le heipor wa sdang wa wan cheini sñiaw danda bha o neibhah wa boon ka poisa yong ki mo. Tæ manda pynkylliang poisa i, manda e da ka poisa India, tæ ki e da ka poisa Myanmar. Tæ heitæ por sñiaw boon poisa, sñiaw majon bha i. Neibhah wei le da ka poisa India pynkylliang i chaboh 5000, tæ mut cheini tæ mut da tam lak, da ki lak, da ki lak yoh mo, tæ mut sñiaw boon poisa, mut sñiaw majon bha se. Tangwa manda pynemkam man i ka tæ i jooh i man ko, i jooh i manda dep thied tiar thied tar i tæ lut ko mut i jooh i chong dor ko. Khamtam wa sñiaw danda du toh, khamtam heipor wa yoh tulop yoh phi, Manda yoh tulop mut da ki phaw, da ki phaw lak u e tulop ka i mo. Tæ mut hei tæ i por mut sñiaw man kam u lakhpati mo, ymtoh crorepati, tang kam u lakhpati neibhah wei le wa toh wa su tulop ka i mut da ki phaw, da ki phaw lak. Tæ mut sñiaw man lakhpati, tang man pynemkam man ka tæ i jooh i man ko. Tæ mut sñiaw danda bha mut da heh ka number kamtæ. Tæ katu da tip phi katwon chong dor ka poisa Myanmar, wei yi wa heh ka poisa India ne ka poisa Myanmar ne, tæ lada jia wa mut phi u wan cheini che Myanmar, tæ mut da sñiawthooh phi katu kammon chong dor, kammon lai, heh, kammon rukom lai ka poisa Myanmar. Tæ mut u heh, tæ heh ka poisa India, neibhah da ka poisa India du 200 tyngka hi da ka poisa yong ki 10,000. Tangwa boon wan, boon ka poisa Myanmar. Neibhah ka poisa India du 200, ka poisa Myanmar wan 10,000. Tæ mut boon ka poisa Myanmar, tangwa i chong dor wan, chong dor ki jooh hi. Manda pynemkam i ka, i jooh hi man ko. Tæ lada kylli wan phi ya nga nei daw sah cheini, tæ daw ong ya phi, wa boon ka poisa Myanmar, tæ sah cheini, neibhah sñiaw boon poisa ya ka, manda sah cheini. Tangwa u klam danda mo, ymtoh kamtæ. Tæ katu da poi cha wa kut yong kani ka video, tæ ngait o sñiawsuk phi u pait ya kani ka video, tæ ham dam u ya like, share, wei subscribe ya ki video, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video kiwa thymme kiwa daw pynmih o chaphang kani ka ri Myanmar. Tæ khublei chiboon, u Blai Kynrad u emlang wa phi.